Сәлеметсіздерме, менің есімім Айнұр, V-Life Түрік компаниясында офис директорымын. Сіздерге қазір V-Life компаниясы туралы түсіндіретін боламын. V-Life компаниясы негізі өте керемет түрік өнімдерін шығаратын компания. Бұл компанияның президенті сонау Турцияда, Стамбулда отырып, Йылдыз ханыммен танысып, сол кісімен жұмыс жасауды жөн көрдім. Бұл компания өнімдері халал, химикатсыз болып келеді, және де бұл жерде ассортименттері көп та өнімдерінің, яғни балаларға арналған өнімдері, және де декоративті өнімдер, ересектерге арналған бат витаминдер, үйге арналған өнімдер, барлығы қамтылған бұл жерде. Сол себептен осы компанияда жұмыс бастауды жөн көрдім. Ең бірінші V-Life компаниясында келгендегі мақсатым менің мынау коллаген өнімі маған ұнады, және сусаптарға арналған өнімі ұнады. Сол себептен осы компанияға келіп, осы өнімдерін қабылдап, сонымен қатар маркетинг планы да ұнады. Маркетинг планы ұнағаннан кейін мен осы компанияда жұмысымды бастадым. Компаниямен жұмыс бастағанда алғашында бір толқу болды, қорқыныш болды, толқу болды. Бірақ мен айттым өзіме, мен неге үлкен жұмыс бастамасқа, мен неге өзімді сынап көрмеске деп үлкен жұмысқа қадам қойдым. Содан команда жинап,